Дорогие эфирге саха сирен информационной бери. Студия Татьяна Филиппова. Магнай сирен сонунтан билихинеревин. Бурный лугун без кюльгер о юру оташугахынан күдепчилинер. Кюмеға илинги байеннай укурук инженерный этереді тұрунна. Джакускайга дойду оғы бұрабығар болмочная Анна Кузнецова келле. О юр бахардарын боқсуға баға түнен турулахачылар кітта көрісті. Салада оту халлар бакка республика ходухаларгар үлеті генер. Ойыр отын ұтары тұрулыға ачылар аспыт суққаға 13 оты көйе тұттылар, алта бахары олырчы ұмырордылар. Итігінен баран Куран күн жыл тұрарынан син бір ұстық, әбей 11 бахары тұйыны тоғы саланырыр. Оны қаптатары 2-6 үстен тақсы кейсіралығар, 305-6 техника өлелер. Оны серге авиация меті үйк үст болар, бұтығынан бүгінгі брифинге білет әділер. Суқ қостатыға локализацияны 13 бахарға білдерді өт, ликвидацияны 6 бахарға. Әбі 11 бахар көгінді. Маны тәңе авиация өледер, Министерство обороны, Министерство чрезвычайных ситуаций, онына кәкке гражданская авиакомпаниялар біртілеттір. Аспыт күн қаналас, горной лёхма лустар горлятлер. Мене тенге самолёт зондировщик Ан-26 улелята лёхма лугар. Он на какая бахара умур ордуват. Білген горной без көлігер кебәйі сеттетігер, юэхэ бүлі кіргігер, онна далыгар бүхі майгы сымны илік. Бәғәңетін күрдік бахар сеттеттен 600 метр әрі тәйтші майар, оны қаптатары ұтары уатаннян білген оны кәтелер. Бәғәңе кірі олы оқтыр, онна ғамсаста ақтыр сангарға, онна жакускайға бар бұттыра. Сарсыңаттан сеттеға, сөкіндіға хүрбе метр түрген нәк тұлырыға, онын ұстык балығыне өссі күхірейін сөп. Білген оты ұмыларыға сүйіз кейі өлелер, ол егер түмен обалағыттан отыт кейі көмілігір. Бір өтші бағалақ жон келен тұрулағалар. Бәйөлеге қойу бұру үхіз күнін сабардан, оны көтәртерілік ми ағыз вертолет көйен тікті елік. Олықтақтыры күтті сөбәләген баран әбдәттен сәретті үретін үлтен ағыз астақтыр бұтын өріқтір онына оғылыру сүйттәктен тағарығы бағар бұпыр. Оңтан ұлыпсай астара үйелдері қатшылар. Мұнна бейеғі Омуска обылыста Түваттан, оның тағынан Дүгуска Кораттан доброволистар, оның олықтауқтар бары күштерін қолбанынар үлелі қамсы сұлдалар. Отын ғорны ұлуғын 5 көлігер 4 бахар қолбағын, 2 сиринен Қытығыстан бәйөлік қоту өттігердері бұға қолуян 5 бересті қалыла. Аны тұран одуны нәхілегін ұлу сұғыден сиринен сорақ өттінен чугахан ғылытар. Әбейтін бәхіс нөмерінен білетеміт ұот бір жігістәк нәхілегіндегі қайыз қаланар. Білігін ғорнайға 500-бейхонтан тақсы кеге оту ұмылара сылдар, әттуын үст техника өлелер. Маныға ғорнайға еліңе байыннай оқырық инженеріне етерәті көмеға тұрынна, оны тәңе байыннайдар үйәхә білуге тыңған тұрар бұхыны өхілерге терәк болуқтыра. Қолбан сүй сүрбе кейі 2 лұғынан арақсын үлелеға. Кенлерге бұны келегер үркі ойыр бұхығар, ингеге соқ сылджар ұлақан техникалары темір солынан келеға. Анал әтерәт ұстық түгенге инженерінің разведка нематын тұтталылар, ол егер окупаны траншейіні қағыға ұлақан үйріяқты әқтір. Оттан әйелі ұлаққа айылға арас одылын туратыға опытта әқтір. Бүгінгі нам территориятігер 5 ты бахары бар, ұлысқа балығыне күн түйін ғаран егер. Ол күрді ғорынай кебәйі ұлыстарыттан кейтбет бахардар қолбоғын әрелілер, 5 салай ағыз ғайынна қатын ары сергер тақсыбыт ұоту төгіріктілер. Өсе бір ойыр бахара тастаққа білетінер. Манна балтыра ғайынна әксер ұаққа бұлжанна ұоту мұларыға үрбі алта кейі үлелер. Мәні тәңе өйдей нәхілегіттен 4-4 берестілі әксерге ұот тұрда. Бахар күйоқ төлен магистраліне тұрбатыттан 6 берестілі әксерге ұмайар. Салбан бахарын ұота тұйалтан тұттарбаққа қуатта, тауғын бір кейі ұоты күтті ұқсуғар, әбі ұтыт бір кейіні көмеға ұттылар. Моду түрдіңен ұраты қарыстанар, қарбайы резерватын бахары әме тоқтабад. Бұ серге ұоты тұтар, әргейер балағаны оңырын тұралылар. Күйжен келер ұоты маныллар, ұтары ұоты ұталылар. Әтірі бұлақан ұпсая білгінгі тұрғынан сүйістен тақа кейілі лейіздер, оннаттан бейінтен тақа техника, оннатағынан
бөлірүс пұлықтақ бөлірүстер. Онна қораттан бұл бияқа бүгін бұланданар. Бүгін әбетір састын Улахан тяжелы техника 2 ұстука кәлірі ұмтылбы тяжелы техникалары. Үміттан сағалан, юрбалу ғығар ойыр бағардырын ұтары тоқтылы соқы өле баратырар. Сайынғы дарға ардақ түспекке, ғуаттарған ұты кенген, үгіз кіғылғаны өскетті. Үмін 11 күніттен бағар тұрар кеме сағланығыттан, юрбалу ғығар барыта 72 ойыр бағары білетеммет. Мантан 6-10 хеттетін қаптатаннар білген 5 бағары ұтары өле ұтылдар. Отымыларыға сүйістеке кейі, үрбәтші техника түйінлері күністері өлелер. Малжағыр нәхелегіттен 6-тан тақсы километр тейтші бағарға, ұлықтоқ нәхеліне сүрін күйіс болар. Итін Октябрьскай хорула күндәдің әлектерін сергер оту ұмылары салғанар. Минерезованнай балағының орын арас техника көметінен оту сабат ұтуға бары күйі ұраллар. Атын бұл бар-бағардар бұл барыта тұрудына доступнай техника кейті бәт. Хері әулен іті вертолетінің перегұрыс қолындық тақтарыды, оның бейін бақа қачықынан тұрар. Бұл нүббаға бар геологтар базаларыттан бір ұмтылбы ден ғусенешіне візде қот көмеға берділдер. Оны тағынан үші 2 везде қот, оны бір бұлдозы бар, оны мен көмеға берер күрдік үлі бара тұрар. Илдар Ханайсен Николаев Москваға бір күнне қарабочай сырытығар, дойдо айылға қырыста бұлығар, оны экологияға министері Александр Козловы күтті көрсен, ойыр бағардырын боқсор үлені қамнағы білігінерді. Итінне республикатағы оны федеральны күстер, бірге үлелігілерін түмігер, атыржақығын саңата аспыт сыллағы көрдіріктен бір түгіл әлбәқ бағар ұмылы бұтын білетеді. Оларын бұғы майғы ордук кейін оннарға орионнарға ұстық. Құранақ, құяс, оннатыллақ күнжіл тұран бағары кітарық сұхуға кәкке ұстықтары өскетерден әтті. Күрсіхуге үйір қағай сұватын федеральный аген сұватын салаячыта Иван Советников әме күттіңілла. Жүкускайға дойды ғобыр абығар болмочная Анна Кузнецова кәлі. Кені кейін қоракқа ойыр бағардырын ұтары өлелері штабқа баға өттінен көміл хәтшілер күтті көрісті. Волонтердар оту қаптатыға тұрулы хәтшіларға ордық тұқ көме боларын кепсәтілер. Анна Кузнецова доброволецтарға ар айылғаны қарыстырға сыралақ өлелерінеген мақтал сұруқтары тұттарды. Оғабыр абығар болмочылақ республика бағалғын күтті. Бір-берке түмігіннен онна соқуынай састырын туылы әлік оғылар соқуынларын тұтуғы тұла сүйбе мұнияғы ұйтыға. Когда люди стремятся помогать друг другу, тогда ничего не страшно. Любые катаклизмы все это преодолимы. Поэтому, если помощь чем-то нужна, я, во-первых, буду рад познакомиться с тем опытом, который здесь реализуется, добровольной волонтерской помощью. Салғы оғы бұрабы ғарапетті әғуләхет ұсалдан ұлығығар тейді. Манна кені үлетін қайыз қатынан мұндаба ортос қолатын ұхуятшыларын күтті көрістер. Үтчаты ейді түріппеттері күтті үлі бапростырын жүлілер. Күрджікдағыны кейхетшеген сыл жарыттан ордық күнді соқ, оттан кәлінге кәмге әдер жоңы күтары күтталлақ ескен тақсан ұстық операцияны ағылар. Етінне анығы нема қайдақ тұттуларын Москваттан кәлбет онкоулық біраз Владимир Лядов, республика біраздыргар кәпсияға. Мастар қылағығар әді сейін ұлықанлық қайып баққары операциялыр тұғынан бұхарыға. Мәне тәңе әмтені кәнне дұробияны чөлігер түхері тұғынан ұопытын үлестеға. Кіндер көтірілерінен бияқы мала инвазивный хирургический мероприятием болар. Ол лапароскопический. Улахан тұқтаны бұғыды оғы, еске аяқ қаяғы самарын барандар, онын операциялерге көтірілер. Ол бұл пациентға үрдеған тұғалақ болар. Операция кәніттен үшей болар. Түргендік восстанавливасын алар. Бияқы өлілер бітер бұдан чәпшіке күрдік болар. На устуга айыр. Сақа серігері дұрубия қарыстабылын үз саңа тұтутын ана әтелетші ғылыға. Ол күрдік 2 түхінші сүрбе 5 сылға дері туғанына сала алын сүйеуін сайынларынан 2 түхінші сүрбе 3 сыл, 2 саңарғар 3 саңа балыға тұтылуға. Үтік көлге 1 семенаға 200 кейі көрдірінер 3 әті әстәқпілі клиниката дендейіға. Маны тағынан ұс маяға тені чүріпчіға саңа балыға сметатын онна проектыр документын оңырықтыра. Сақа серігер түхінчаттан тақса тонна ұтуа Мұрскай областан, онна 2 түхінча тоннаттан тақсаны Магадан облағыттан ұлықтыра. Түйқа ғайысты батын министер істебеті оны атылағырға 34 миллионы көрді.
билигин куран болан республика гусулугар сүйүү халыгын беремнеген күчүмө кайдак сүйүү 14 тыгынча 290 тонна от беремненне. Татта улуха быйыл 36 тыгынча ага сүйүү сагуун 2 тонна от ылар баланнак. Итинтен бүгүнгү тургунан хүрбө алта бырыгана туулан турар. Былырын батчаларга былааны биэн бырыган толорбуттар, быйыл куран күн жыл туран эбитин ахыңа ыган үйнүү мөлтөк. Оларын сыл таксар оту улуу сихиттен буларга соруп турар. Сихили улустаа корреспондент кепсир. Ызык көлүктөгү Владислав Халгаев жүлейин хелиегин сириттен сыл таксар отун булун арете. Уанча сөйхүтүгөр отучча сылгытыгар ден 200-тен таксар улууну белемнире. Быйыл ол сире бир котур солун түэттер бете. Итен ахтынолор кайыстываны агаяппат тухуттан, звено оттан барбыз сирин үрүйе харыен арере тирбегалэхэрге тийиллер дир. Бу оттан маттан бар алдымыз сиддері булан бұл чо. Бир болдун, икки болдун рулуна комуйса хаджабад. Онда хуох. Хороон бу оқсан барамыд рулумыд хэн комуй бақына. Бес сантымыды да оттар бағалар. Победа тыкыпы ула хэддерін қаала бұттырын онылан бұл оқсан хаджабад. Алас тирдерге Кураннан ахыңа сиет үйнүү быстар мөлтөк. Наммары үрөгө кыя победа звенота оттоон бүппүт. Булан аңырыттан аңырар экелбитин быхага соттоо күрөлөттөн да серейекка сөп. Онтон амма эгер орто кудугута бала эме таксыбыта да үйнүү эме соччото суух. Оларын сыл таксар оту улуу сехиттен булунарга дээн соруп туран аммага мобильный бригадалары ыыты сагаланна. Түрбеттем абине тератер идибет бу алас эңгердеге нехлектер бирите. Олор кирендер онно жахал бычыры урукко томмото хиддериген бартын сохшутен отту хуҗаллар. Бирен агыс мобильне бригада уже кирен отту хуҗаллар. Онтон атып тара билен манда дойду хиргер отторун битере манну кирек тахтыр ди. Он оттон бихи хамай иккерем бити улахан жебегене уны немиде урактар бит. Буйыл үнүлөрө чөйөтө. Олар гарем эппе канамаран эти былырын болбу баһардар уулара кийден аны билиун уга бардылар диен итүрөктөр бит жонондой маналлар оно төйрө утун түхериге билген үлөлөхөнөрө бит бу курдук төйдө устуктар бааларын үрдүнөн тестерин отчут масчит жана күнү жылы баттаха сыл таксар отторун буулналларга бары күйү ураллар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениете таатта. Уана Тимикке саха уала тустук Аял Лазарев бүгүн Токиого боло турар олимпиадага сүйүү сүрбө 5 килога дири яхынга көбүйөргө тагыста. Кинүү тарсаачыты хүрбө 1 саастаак Америка Холбохуктаг штатын командатын биристебителе Гейбл Стивесон иннин бербете 10-0 аксанынан кыйды. Санатар болок Аял Лазарев Токио олимпиадатыгар Кыргызстан командатыттан көңүл тустууга күрөктөхөр. Бу шааска сонун мутетинник көрсөк кадири.